fitla batho o bua ka nna he lerato laka Pepeza bufokoliba fitla batho o bua ka nna he lerato laka o ntolotsa bufokoliba ha o fitla batho he lerato laka o Pepeza bufokoliba ha o fitla batho he lerato laka Pepeza bufokoliba Pepeza bufokoliba Pepeza bufokoliba ha o fitla batho he lerato laka o ntolotsa bufokoliba ha o fitla batho he lerato laka Pepeza bufokoliba he lerato laka Pero aka buhlokore khale ta batano siponna dirupile ka fela monna wa sidibeng o go bothata ba ka go ge pena ka he ngora hantle na ro fale sa fela ntse ngora na go engwe ka twa fela jenge hana ngora o ge na pele tse musukuri se hana ngora le ka tracing aka mpa ka dima ye ngwa je ke ba faila test ka ba ka la pele sa ngore hantle nete ya sala ta batsena di ntšha tsebentsa ka ona ka ntšhetsa le hagampa bosibu ka ba o ntšhetsa ntšhebile matlong empa le nna ne ke etse potso ka ga lo siponna ke ngwanaka o no lebeletse go pena ka e tla ngwala hantle jwang empa o tseba hantle go ka metlhala matsatsi buka e ga e dula e le metsi e dula e gothetswe ke mafafatsana e ntšhenteng a di a duma mogosu nna ke dula ke kgotlakela ka diretse se ke tlile ke a utlwa metsamaong ya gae mona o tsamantse a bua ka nna a fitlha bathong ba gae o llala ka gore tsola ka lekgathela ka pele ga lena lona mokwa ka ngwana leqephe letlale nka tloa ka lotlolla kgafetsa go tloatloa mono nka tloa ka ngwana mele mmedi fela ga keketabese ke ngwana signature ke re ke ketile o re ke tlholwa ke motšheso gampe kwete mogosong ka tloa ka ntsha sa ka tuku ka iphumula mofufutso o re yena ya motena lo dišeding ya motlhaena le metlhaena e dula e mopheisa ka tlama ga a tlamaya go fa pitsa papa fela meleswitšhi yawa ka nnete yena go kgathetse ke ditshebeletso tse putlameng ebile o re dikamanang tsa legatwa sekereke mo tla gapelelwana le tebele le mojetse gore se iphomana mo ke teng ka nnete ya ke sa kgona le o itshwara ke ntse ke re manamane ya ka nna a tlola lesaka godimo a o tshe banna e seng le baleletse ga kana komelelo e file matatsimong ya bo ka moero gona jela letsatsi sebile le tshitsitse ee ya ka mona mo e teng ga mmejelo ka dikagage tsa nku gantlante mokgwa yona e dula e konne e banna ke a kutinyela tsebešena ka taga modisete monna makatšhe thempelelo tse digramo le gopole gae monna o fua legatwa le tlhompho mosadi a batlang go gapela yona ge ke tente a buletšegeke batho ba kena momisioneng ga le mela lenyatswa ke etsa je lone le tantse mo nosito ha o fitla bathong o bua ka nna he lerato laka nosito ha o fitla bathong o bua ka nna he lerato laka o ntolotsa bufokoliba ha o fitla bathong he lerato laka o Pepeza bufokoliba ha o fitla bathong he lerato laka Pepeza